Manjek kambia ni, dah? Hah? Di ma manjek kambia ni? Ada lah. Ada. Oh. Di mana lo engkau? Rumah. Oh, kau. Rumah ya, Bang? Kau bilang rumah lapang aja. Oh, dari malam. Kami mau tahu sampai jam 12.30 tu lah. 12.30 lah, lo. Ya, ya, no. Ya. Itu, nah, apa mandal lah. Iya, itu rumah. Oh, ya, masuk urang sado dalam ni. Lah, patang, sajak mulo patang leh. Hah? Sajak mulo patang leh. Sajak mulo patang. Ah, tunggu aja. Ya. Di ma manjek kambia ni, Jo? Ah, ado je kambia mandi mabuk, iya, lamo tambangan. Oh, alah bara jatuah kambia dek Jo baguak ko? Pas jatuah tu ndak ado baliak kata ado. Ndak, masuaknyo sahari. Sahari bara. Sahari bara, misalnyo. Oh, ado sajak babali. Ha. Oh, waktu si anu, jarang kami, anu, ka baliak, manjek kambia. Jadi, sabab 2 jam nyo, kambia tangah tu, eh. Oh, ndak ado nan sahari-sahari doh, yo? Ndak ado, taya jalan di tatambang, eh. Berarti kambia-kambia 700, 800, yo, sahari, yo. Kalau jalan tu hari, jalan tu hari lai. Oh, iyo. Tu ado jalan tu. Dalam 3 bulan sakali tu, ka iyo nyo. Kalau lamo, kambia ndak lo ado babuah, eh. Ndak lo ado buah kambia. Ma ado kambia buah. Tunggu dulu, untuak bawa ke, anu dulu. Yo. Ah, yo, kambia basalai tu, Bang. Jadi, kalau bawa tu mah, kambia Pak Maran, kayaknyo, wah, tu 6.000 tu hari tu, bawa tu nyo. 6.000 tu hari? Ndak, ndak, nan dulu. Maso urang Pak Maran iduik. Ah, yo, di racun tu, Bang, bawa tu. Yo, anak, ini awak mau jual. Oh. Ndak, ah. Ndak. Inyo baru alo je. Oh, dia duo elok tu, ibu intinyo, jadi kok, si anu manjek habis seminggu je. Kalau dulu-dulu tu, Pak. Dulu kambia babuah. Kalau dulu kalau baruak dulu, rantai bisa tangga surang ado, Bang. Banyak pandai urang tu. Iyo. Tangga rantai. Iyo. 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 Pulang bawa lah, no. Oh. Ah, darah. Amun ndak, iyo. Buat saya mungkin tok. Ah, yo, tangkok, baliak aja. Tangkok baliak, temuai rantai masuak ka pulau baliak lah. Temuai lah. Temuai lah. Macam nak buat je, awak angok bayia je no je. Ah, dia maguak lah peh ni. Iyo. Dah tu ndak ajo nak buek ni. Nak salam awak ni. Ah, iyo, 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 takuik. Oh, salam amuah, eh. Lalu ngok, eh, ko salam. Minum je lo. Ati peneh salam ni. Iyo. Nak, lalu lah malek aja. Iyo. Ati peneh ni. Iyo. Pandai. Pandai ambo dah ngerti. Satu sampai kini lama ni. Iyo. Anak kan? Anak sia tu? Anak itu, oh, itu Ucok. Oh, tamu Ucok, anak Sita. Iyo, ngenek iyo. Tahu dia lah tu. Kabek lah agak tu jauh mano lah tu? Ada mati bawa ke iyo. Oh. Iyo. Kalau dah ada, jalan dah pergi, dia dua tahun dah tenang, ya. Lagi, ya. Yo. Lima pakiah, Pak, dua pakiah. Pakiah. Ah, tu baruak, guys. Ah. Mandi, baruak mandi ka aia lu. Ayoi, sanang mandi le, di aia talapa. Ha. Ha, mandi ciek lu. Ha, mandi ciek lu. Hei, lah saminggu dak mandi ah. Aia talapa, lauak banyak lah mah. Lauak sansai lah mah, lauak matah ya. Ha. Oh, wai. Tu lah pamacang dah, suruah macang dah. Ha, tu. Suruah bingin, nah, tu nah. Tu mah Pak Itam. Mani tini, Bapak Jali. Ha. Aia ciek lu, mandi. Mandi yo ko, Jang? Ko dak takana mandi ko? Lah kaduo hari yo. Iyo. Asa lu tu, Jang. Asa kan? Barumput ko, Dang? Hah? Barumput ko? Dediak tu suruah caliak no. Video jo tu. Anu lah, mi kan lu ah? Tak dalam nak kan? Ndak. Ni lah. Ndak ada apa? Ndak. Ndak. Jerubuk, ah, ndak. Ndak ada dalam. Betul. Oh, itu. Op. Matang ni sah tu, Yang? Hah? Halui matang tu. Ko dalam, dalam, dalam. Ada? Nyo aia sawah, aia mano? Aia ko peka mah, ndak? Ko aia talapa ko. Aia talapa. Pandang siko. Oh, lambek aja, licin. Yo. Oh, bawa licin je lah. Sawah ko. Bawa ka sawah ko, model ko. Bisa. Mangkak, balo ka sawah mangkak. Nah, ka tahan juo. Dikecen. Dikecen, mano ka sawah ni? Ado ka sawah ni? Ado sawah. Ndak. Cari kantai. Oh, tinggi. Mangkak buliah. Ah, mi, mi, kau dah. Mangkak buliah, yo. Hah? Mangkak buliah. Sa. Kedua ya? Wes. Dulu apa lagi? Dulu kan? Iya. Apa lagi masalah? Ha, kan rancak siko jo. Tapi nak jadi, lai jadi nak. Teh kan isa lah ko dari. Oh, tu anu aia dia pun. Iyo, eh. Boleh sawah dia. Tapi ndak jadi sabab banyak jaguang. Mako iyo, pai. Baa nak jadi sawah ki? Jaguang. Kalau angin sawah sayo kan. Patang ko iyo ka sawah tu, lah jauah tingga. Oh. Sawah nan lain tu siap. Lagi pun nyo lah kareh lo. Iko aja. Ko. Ko piriang eh ka bawah. Ka bawah. Masuak tu sapiriang. Wah. Tu. Ko ndak dah? Iyo tu. Ko ndak. Iko nan ni Sariana punyo. Yang bawah. Iko tadi piriang, ado piriang enek dulu, tapi kini lah runtuah nak. Sakik kambia tu, ah. Yang nama Bila Salah tu nama tu? Ko tu nak? Ah, Bila Salah balakang. Balakang. Oh. Nan dateh ko? Tapi sawah angek jo. Iyo, iyo. Ka tapi tu yo, ka bawah tu yo. Nan di ujuang ko, Ki? Nan di ujuang ko? Yo, ko sampai ka bawah ko, Bang. Yang ka randah tu ciek ah. Oh, randah tu iyo lo tu? Yo, nan indak ado baraia, nan puik taba lah. Oh. Itu labiah rancak siko pado sinan tu. Iyo. Berarti nan sabaliak rumah ko? Sabaliak rumah ka ateh? Ah, ko nan sapiriang di ateh tu, ah. Bagian inyo yo tu. Nan jariman. Antah nan jariman, antah sia. Tapi nan mambuek dulu, dari dulu kan di Sariana. Iyo. Iko piriang. Iko piriang laweh tu, Bang. Apo? Dari kau kalua. Ko sia jadian sawah ni ko? Yo. Masuaklah ni Sariana punyo piriang, wah. Kita balakang. Oh. Ah, nan ledang punyo ko, ha, dari tapi pakai tu apo lagi? Ha. Tu nan jadi tu sawah sia tu, dak sawah Wedang tu dah? Ndak, nan sawah inyo nah. Sawah Hedang dulu agak laweh yo, ndak? Iyo. Bang enek kali. Bang enek kali. Banyak yo pek padi dulu ah. Nan sawah Wedang ma tingga lai tu? Kau inyo kan duo piriang ko. Tu nan jadi tu. Sampai ka ingkin sawah Josidin tu. Masih Sidin lah. Iyo. Sampai ka lakang sawah Wedang. Sawah Wedang ko laweh lo nak. Iyo, ko nyo sampai ka ingkin ka Pinang tu. Iyo. Taruih lah talajak duo piriang enek ka ateh. Yo, nan piriang panjang duo gitu, ciek. Duo. Ko duo ko mau piriang panjang. Nan ma sawah ko? Ko nan ateh ko. Iko ndak? Ndak. Iko kan nan sawah tasabuik sawah Anda Jariman tu, sawah sia. Nyo ado lah dipulang lai dek si Desi ko yo, nan ma tu nah. Ah, berkemungkinan iko nak. Nan di bawah ko ciek. Ah, tempat-tempat iko yo nan di bawah ko. Iyo. Tu, itu. Ni Serena tahu itu nah. Ah, tahu itu. Kan ni Serena ado sabuik. Salah lah. Alun. Serena nyo kan malobi anaknyo. Jadi anaknyo tu ndak ado nan pasti, ndak ado namo. Kok Siri, kok Sien kan. Nah, kamu rumah di kampuang. Iyo, ndak ado namo. Siri bali rumah di Pekan. Oh, di Pekan. Sien bali rumah Pekan yo. Iyo nyo dek anu tadi yo, dek ekonomi tadi. Kalau nyo mampu tu, kalau ado pitih tu, bali di NBA, apo lah salah kan. Iyo. Mungkin kalau bali nan tu pas-pas nan tu bagus ya. Kalau nan paumah ni Zani nah, mau kolam ko, kawan dulu nan di balakang tu ah. Iyo. Iyo. Kan dek di sawah, karano kini rumah tingga, ndak dulu. Iyo, nanti dijadiannyo urang ka sawah tadi. Nan di balakang eh? Iyo. Iyo, ni ko di anu ado nyo ko, dipagang ado nyo ko. Ndak lo bunyi tu. Hah? Bunyi carito eh, tarang ambo ni Zani ko dulu, dek karano nyo ndak tagak umah, bagian palak eh. Bagian induak eh, di siko ko bunyi. Oh. Ah, sawah. Jadi dek karano ndak bisa tagak umah, iko ko lah dimintak eh. Disari jo namo punyo tanah ko dasar eh bunyi eh. Iyo, iyo. Dibuek lah, ceh. Ado lah main talah eh. Main talah eh, nan punyo. Ah, diagiah main talah barang. Hanyo ambiak sawah untuak anu, untuak rumah dek. Kalau nan sawah, ah, ni Zani sapiriang laweh nan di bawah tu sapadan iyo enek tu. Oh. Nan sapiriang laweh itu main bagian sawah. Berarti inyo ko, bagian dek kabiah-kabiahan inyo lo. Iyo, iyo. Nah, ndak urang lain. Macam awak di siko lah, iyo. Etek, enek, Wedang kan, macam tu lagi. Ko ayo katak tu, kampuang heboh ado tu. Iyo. Mako. Tingga sinan tu heboh ado. Kami pernah tingga siko lo. Iyo. Ado rumah pindah mi. Pernah santa tu. Ko abih di batu dulu nyo. Pintu kan ado. Nah, ado abih anu, abih di batu pungkang. Pungkang dia betek. Abih enak kan dari kampuang ni. Dari kampuang, iyo. Dulu kan tempat bataduah urang siko. Iyo. Jadi posisi eh, kalau sekironyo jo mambiak tamuko, ah, itu lah posisi kalau nan Wedang mau ko duo piriang ko, ah. Iyo. Dia nan di balakang ko. Oh. Mang kalau sengge, sengge siko jo. Kalau siko dibuek, harus mamintak anu untuak jalan. Panjang. Ah, jalan kama dibuek? Kalau itu sinan lah jalannyo. Sini apa jalan ni? Ya, kalau santanonyo di siko ko, ya malewa awak marah. Oh, iyo, iyo. Kalau di sinan pas muko rumah jalan. Ko toko sia tu yo? Kan ulang ah. Pak Raik dulu buek. Iyo. Lah, baa caro jalan lo, Pak Raik ko dulu, ko jalan. So, nang jadian mah, so. Tu dari kin pulang tu ado piriang nan lah bajak tu, ah, tu awak ka Kateh tu lah basambuang lah sano nak. Lah biar ya. Nileka. Iyo. Oh, dulu di ateh tu. Tu. Dulu ambo sakali jadi tu basado tu tu. Nikatan ado sapiriang di ateh. Tapi kami bamandi patang ko jo. Mak Labai jo urang-urang saduduak di surau yo. Iyo. Hanyo raso minder eh. Dek karano urang musala ado masiang-masiang ni, buang, iyo. Jadi nyo taraso minder kini ko tibo di tongan di musala, nyo ndak ado musala doh. Oh, baniaik nyo ka mambuek musala. Jadi disucaliak lah lokasi. Kalau ndak ado lokasi lain sini. Minggu ko ka diwakafannyo ah. Oh, buek musala. Buek musala. Jadi wakatu tu mandi-mandi kami. Pokok iyo amuah urang mambuek musala. Kabuanglah jalan dari muko lapau ko sampai ka Munggu di Palui. Buek jalan kan? Tibo di sawah ambo kini ko ti ambiak lah. Tibo di sepadan kini ko iyo ambiak timba baliak. Iyo, iyo. Cuman kalau ado dapek lokasi siko ti tacapai lo cito-cito awak ingin mambuek musala di siko. Iyo memang dakek jalan di siko. Iyo, iyo. Lah. Cuman itu kan mandi-mandi baru. Kan rancak tu, rancak tu soal itu. Rancak tu soal itu. Tapi musajik wan lah ado, langgang aja dibuek lo surau ciek, baa sudah ni. Itu lah dipikian. Iyo nyo kan model tu. Surau wak, musajik ko ndak, sabananyo ndak bisa dijalang urang satiok hari ataupun kini ko, ko apo-apo acara, terkecuali musala-musala ko buliah e nyo sado e. Iyo. Tapi di bawah musala tu buek nak. Iyo. Lah buek gitu. Iyo. Cuman satiok awak mambuek acara, contohnyo kini ko Isra Mi'raj, ado teh nyo babilang musajik yo di bawah. Manga di bawah e, atau pangok e. Isra Mi'raj kan ndak ado musajik doh. Ndak ado, cuma nan musala tetap yo ndak bapakai nyo itu masih. Iyo, ndak tapakai di musala awak yang di bawah. Iko acara tu surau ah, ndak bapakai doh. Iyo. Buek surau ciek, poleh di siko ah. Itu kan cadang. Urang siko ndak ado. Dulu lah ado, baetang surau. Babilang musala kan. Ado yo. Usul Mak Labai tu rancak jo tu. Kok ndak dapek di generasi awak, kok generasi di bawah awak nanti. Munggu sia Mak Labai? Iko ndak ado anu Mak Labai dah. Ado. Ado lah. Ndak, tapi sawah jadian biaso. Sawah makluman ko. Cuman terbaru patang ko nyo sabuik ka dia lah. Sawah tu ndak ado doh, diagiah den sawah ciek. Nama sawah nan bisa diaponyo ciek. Kalau dibukuan tu. Sawah kini ko sawah Mak Dini ko. Ko ciek. Ko sawah Mak Luman. Otomatis sabihnyo kan ado dapek dek anak. Oh, maksud itu. Nan ndak untuak anak ciek sawah. Dek Mak Labai ko. Yo, terbaru ko lah. Oh. Jadi nan kini ko supayo nyo kuaik lah Mak Labai mawakafkan tibo kalau jadi mambuek masalah. Dek karano palak ko lah lai lalang taweh ko. Sabihnyo ndak ado anak nan ka maambiak tu leh. Iyo, iyo. Itu tujuan. Cuma dek anu, misalnyo kan kalau maningga nyo, tantu sia lah ka maambiak sawah ko. Tantu kalau mintak surek ibah nyo tu buek lah. Pakai namo awak di siko misalnyo kan. Yo, kalau surek ibah tu jo secaro jalur awak kini ko bakampuang. Sahinggo harato inyo nyo, harato kabiah ndak bisa maibahan di bawah tu. Oh, ado bagian di bawahnyo ndak bagiannyo, oh, bisa nyo manggiahan ka anak. Nyo dek kakak eh. Tapi sado palak ndak bisa doh, sabab palak tu tentulah dibagi di dalam keluarga. Kalau cari bang kanang tu. Oh, iyo, iyo. Yo, baiyo lo, Jur, lu. Ndak, merdeka. Kalau iko kan, mano tu? Di wedang pagang. Iyo. Kalau di wedang tu mamulangan barang, iyo. Manabuihan. Kau tagak. Kau tagak. Nanti urusan ajo nanti jo Mak Usang. Kau. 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 Apo kaba ni? Kaba itu, ini untuk apo? Untuk, ko kan bisa di-screenshot untuk di foto ko, di video kan. Iyo, iyo. Lokasi wak kini kan, nah, masuak tu ramai tu, eh? Ha. Iyo. Kurang masuak, Pak. Masuak tadi, Bang. Kurang pas. Ya, ni, pakai juga pas lah. Kini ko di sawah pagangan Edang namo ko nah. Ah, sawah pagangan. Sawah pagangan Edang. Jadi Edang nyo mintak di manabuihan. Manabuihan. Si pagangan. Yo, pagangan inyo ko ditabuihan, dipulangan barang Edang. Iyo. Iyo. Sia nan ka mamulangan. Ko bagian awak, ko baiyo lo lah awak dulu kan. Iyo. Awak banyak lo deka kan. Iyo. Nah, iyo. Sabab Edang ko lah tuo, nyo mungkin ko pulang lah jarang nyo lai kan. Iyo. Tapi nyo surang lah nyo. Jadi, nyo artinyo bukan hak miliknyo yang pagangan. Iyo. Jadi, karano ado dalam pagangannyo, nyo mintak nyo Iyo. Dipulang, iyo. Jadi, sia nan manabuih, nyo lah nan bahak, nyo nan bahak, hak pakai tu, boy, kan? Pakai, iyo. Itulah, kalau dapek ni kan, kalau seandainyo, kalau iyo ka macam contoh bagian ajo ka mamulangan barang edang kan. Ayo kami minta jalan ni kalua gitu ah. Ah, iyo. Posisi yang ado gitu. Iyo. Minta jalan kok oto, ndak 2 meter lah kan, lebar eh. Paling kurang 3 meter. Iyo. Paling tidak 3 meter. Ayo 3 meter ya. Jadi nanti model jajo kan atau basamo awak. Iyo sampai lo ka dakek nan punyo hak vetonyo. Iyo. Atau dakek bagian mausang gitu kan. Mausang. Atau nan di kampuang ini kan di Sariana, Banana, Iyo. atau Ciih, Iyo. Itu. Nan di Wedang kini nyo hak pakai deh nyo. Kalau lah jo pulang berarti pindah hak ka jo. Iyo. Jadi nan punyo sabana-bana kan bagian pihak mausang. Mausang. Iyo. Jadi awak walaupun misalnyo alah dapek dek jo hak pakainyo, jadi nan punyo hak veto ko digugat awak di kemudian hari tu ndak lamak. Ah, iyo, ndak lamak, iyo. Ya, seandainyo ado rasaki nanti ko mambuek umah, beko tu ado gugatan, umah lah tagak tu payah, eh. Ah, tu sio-sio, ah. Iyo, sio-sio. Sabananyo kalau dietong lewat jalan salanjuik kan awak punyo ni, Bang. Iyo. Cuma kalau dibagi baumpuak, tibo kan lah ado lo umpuak urang, kan boleh tu. Ah, iyo. Kalau dari anduang awak dulu, awak punyo sado lekok lagi. Iyo. Mulai dari ko Padang tu, taruih ka KPK ko, awak punyo ko. Anduang, anduang, anduang. Iyo. Iyo. Ah, iyolah, itu ya kabar dulu ya. Kito anu dulu. Nanti ajo tambuahan lah. Iyo. Nan ma nan patuik di Malaysia. Cek mau bantuak mausang. Yo, cek lah sabananyo model ko, yo. Nyo kan walaupun mausang nan gadang, eh, tapi nyo lah bagi baumpuak lah ko. Bagi-bagi, yo. Nyo lah bagi lo ni Sari, iyo. Masing-masing daripada sanak kampung. Si Jai, si Ih, yang Galedor. Ah. Atau kok lah harus ka mausang yo, aneh tu. Nah, ka mausang lah. Jadi pucuk pimpinnya mausang lagi. Oh, iyo. Iyo. Iyo, nan jaleh nah kini ko nan biaso di kampuang nan mangatahui beko si Ih sorang. Iyo. Beko maagiah kaba ka Yang Nasir, Yang Galedor kan. Iyo. Iyo, mausang kaba ajo. Iyo. Nanti disuai tu ja, ditunjuk jalan. Den kurang sih. Iyo. Ndak tantu nyo dulu mah tu lah basarang ka sano mah, cek. Ah, iyo. Ah, uruihlah ka sano, cek, kan kato. Kalau lah inyo manyuruah nanti kan gampang sajo. Ah, iyolah, mudahlah ka jawab deh. Lah, itu kaba yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi ado lagi salam. Buka tadi ado urang. Ado buka di sana. Iyo. Jalan jaga baba dulu. Iyo, iyo. Mantap. Oh, kacik lapuik kaki, langsuang kaki cek lah. Ha. Kaki lah, ha. Eh, kacik lapuik kaki lah. Langsuang kaki lu. Sar ko. Salah tu. Ha? Iyo, ado siko. Oh iyo. Oh iyo. Ado jaringan siko ni. Jaringan internet. Cuaki jok. Siko yo rancang, di ateh ko? Ado, siko ado. Siko. Anak tu sampai duduak tu kayu tu. Oh. Ko mau talapa ko mah? Iyo. Lauak sansai, lauak matah lah mah iyo, ko mano ado lauak masak tu. Iyo. Ha, lauak sansai siko sado ko. Lauak matah lah mah siko sado ko. Nampak ikan? Nampak dah. Lauak model batu model tu nampak lauak tu. Ah, kan ado 4G juo ko tu. Yo, 4G eh? Oh iyo. Mantap lah. Oh iyo, talapa namo ko. Ko iyo gadang siko ah. Lauak matah ko sudah ko. Iko awak ka rumah. Kalau ado rasaki tu, dakek pondok tu. Atau dakek tiang listrik tu, tiang listrik, yo. Pak. Tinggi rumah kalau jadi ko. Rumah pila, wek. Ha. Oh, kacik lapuik aki, asuah aki cek lah. Ha. Aki lah, ha. Eh, kacik lapuik aki ah. Asuah aki lu. Sar ko. Salah tu. Ha? Iyo, ado siko. Oh iyo. Oh iyo. Ado jaringan siko ni. Jaringan internet. Asuah aki jok. Siko yo rancang, di ateh ko? Ado, siko ado. Siko. Anak-anak tu sampai duduak tu kayu tu. Oh. Ko mau talapa ko mah? Iyo. Lauak sansai, lauak matah lah mah iyo, ko mano ado lauak masak tu. Iyo. Ha, lauak sansai siko sado ko. Lauak matah lah mah siko sado ko. Nampak ikan? Nampak dah. Lauaknyo model lauaknyo, model batu, model tu nampak lauaknyo dah. Ah, kan ado 4G juo ko tu. Yo, 4G eh? Oh iyo. Mantap lah. Oh iyo, talapa namo ko. Ko iyo gadang siko ah. Lauak matah ko sudah ko. Iko awak kan barumah. Kalau ado rasaki tu, dakek pondok tu. Atau dakek tiang listrik tu, tiang listrik yo. Pak. Tinggi rumah kalau jadi ko. Rumah pila, wek. Ha. Ko rumah Ni Zani. Ko rumah Ni Zani lamo. Tu di ateh tu, mungkin tu surau tu. Ah, iko palak wedang, ko nan sawah wedang. Sawah wedang ko sampai ka balakang tu, sampai ka Munggu tu ko. Ko rumah Ni Zarani, rumah Muzir, Pak Muzir. Dah tu iko kambia balakang rumah Ni Zani ko duo tang ko. Ha. Ha, tu surang aia tu palak Ni Siri, ha, tu palak anu, si Riki surang sawah tu. Ha, ko aia gadang. Ha, ko palak Ndeti yo ko nan dipagang Ndeti tu. Ha, iyo. Ha, nan di ateh ko Tek Jariman punyo, nan di muko ko Tek Jariman nyo punyo tu, atau Ni Sari. Ha, ko Ni Sari jo punyo tu. Ha, ko keadaan posisinyo, lokasi di perumahan Ni Zani.